Hola chicos, yo soy Sandra y este es el canal Get Sister. Os preguntaréis por qué yo estoy sola. Pues entonces porque yo he cogido la cámara para grabar y Ainhoa está en su habitación. Y es que me aburro un montón. Y se me ha ocurrido que cogéis para vosotros para que no me aburráis. Y yo estoy ahora con un perro. Mirad. Parece de verdad. Pues ahora le voy a apagar. A ver si puedo, es muy complicado. Ya está. No ha sido para tanto. Mirad, aquí tengo mi chau. Mira, sí se me enciende. A ver si se enciende. Dice eso. Y abre la boca, mirad, atentos. A ver si me hace caso. No, mira, se le ponen los mofletes rojos. Y ahora se le va a abrir la boca. ¿Habéis visto? Y lo de la garganta. Que ahora si la apago, ya está así mala. Y si la apago, se le queda así la boca. Y ahora, si le enciendo, atenta. Se cierra. Y es otra vez lo mismo. Y ahora le voy a apagar. ¿A que no habéis visto este perro tan grande que tengo? Me vale para el sombrero. O como caballo, me subo a él y que ande, si fuese de verdad. Y mirad. Se llama Patatonga. Le he puesto así el nombre y es súper chula. Hace así, me encanta. Era de la lámpara. Le encanta. Subí arriba, he hecho así. Lámpara quieta. Pues me encanta. Y chicos, se me está ocurriendo una idea. Voy a espiar a mi hermano. ¿Queréis? Dadle like si queréis. O ponerlo en los comentarios. Dadle like si queréis. Y darle otro like si queréis. No le deis un dislike. Venga, acompañarme. Ya estoy aquí y he cogido a mi amiga Patatonga, como os he dicho. Y es que huele genial. Mirad. Voy a la casa de mi abuela. Y aquí estoy. No hay nada. Y ahora he tenido una idea para que deje su diario y la puedo coger. He tenido una idea, chicos. He tenido una idea de que diga como su madre, a merendar, Ainhoa, y se baja abajo para que yo pueda coger su diario. Me encanta su olor. Como os he dicho, huele a la casa de mi abuela. Me lo regaló mi abuela. Vale, se lo voy a decir. 3, 2, 1. ¡Ainhoa! ¡Merendar! Bye. Voy a ir a merendar. Que me llama mi madre. Bueno, chicos, creo que se ha ido abajo. Ahí no está. Y entonces tengo a mi Patatonga. Mi querida Patatonga. Voy a coger su diario. He escuchado un golpe. No, no está. The password you have entered is incorrect. Solo me quedan 2 intentos, así que solo voy a probar una. Y ya está. Porque no quiero desbloquearlo. The password you have entered is Por incorrect. aquí pone que 0 es 0, pero creo que lo he cambiado. Así que... mirar el bolígrafo. ¡Escucha!
cosas. Seguiré escribiendo en mi diario. Bueno, ya he terminado de escribir y ahora me voy a ir a hacer ejercicio. ¡Ay, no! ¡Se te ha olvidado beber del zumo! Si ya me lo he bebido. ¡No! ¡Te falta una gota! ¿Qué marcar ahora? Cero. Creo que es dan, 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 dan. No, dan, dan. The password Es you have dan. entered is No incorrect. sé, pero voy a probar otra. Dan, dan. The password you have entered is incorrect. Ya, es que... Escucho que me pasa. No. Escribiendo mi diario. ¿Y mi diario dónde está? Si no lo he metido en ningún sitio. ¿Dónde lo he dejado? Pero si no lo he dejado por aquí, no está. No está, ¿dónde lo habré dejado? Pero si lo había dejado aquí con el bolígrafo. Voy a pensar, ¿dónde lo he dejado la última vez? Bueno, chicos, voy a preguntárselo a mi hermana y le voy a dar una cosita que tengo. Sandra, ven, tengo una cosita para ti. Mi habitación, corre. Bueno, ya he venido. Uy, ¿qué hace aquí mi diario? No sé, pero tengo una cosita para Sandra, así que la voy a llamar. ¡Sandra, ven! ¡Sandra, tengo una cosa para ti! ¡Ven! ¡Sandra, tengo una cosa para ti! Ven, siéntate. Hola, ¿quién es mi novia? No. ¿Desaparecido? A lo mejor se la ha llevado el coco fancaca. Sandra, dime la verdad. Bueno, sí, Patatonga y yo queríamos espiar. ¿Y qué querías ver de aquí dentro? Pues que hubiese escrito, si no, ¿para qué quería el diario? ¿Quieres que te diga lo que he escrito? Vale. Este diario me lo regalaron papá y mamá desde los 3 años. ¿Te Mira. gustaba eso? Sí. Y sale una musiquita. Bonito. Y... ¿Quieres saber lo que pone? Sí, ¿Segura? segura. ¿Estás preparada? Sí. ¿Sí? ¿Y Patatonga también está preparada? ¡Yo, claro! ¡Mamá! ¡Ay, qué mentira! ¡Mamá! ¡Qué mentira! A ver, ¡Mamá! lo que hay aquí, mira, pone, querido diario. Cuando era yo pequeñita, estaba bañando a mi hermana. ¿Yo? Y, sí, tú, a Sandra. Y que siempre que la bañábamos se ponía a llorar porque la queríamos bañar rápido para que no cogiera frío. Pero se ponía a llorar porque quería estar más tiempo dentro de la bañera. Eso es una página. Aquí hay otra. Querido diario. Cuando yo era pequeñita le cantaba canciones y cuando le cantaba una canción, a lo mejor alguna vez me estiraba del pelo. ¿Yo? Sí, tú. O me cogía de la coleta. Y cosas así. Y en esta pone, querido diario, de pequeñitas, cuando tenías tú más o menos 3 años, estábamos en la piscina y te encantaba saltar de bomba y una vez saltaste de bomba que te salieron los manguitos en el aire, salieron los manguitos y mi madre se tuvo que tirar al agua. Vamos a verlo. En esta otra pone, ¿te acuerdas cuando fuimos a la playa y creamos un cochecito en la arena? ¡Ay, sí! Y creamos un cochecito. Aquí pone, querido diario,
Hemos ido a la playa y hemos creado un cochecito con nuestro padre. Y nos ha hecho 2 asientos, uno para cada una. Y de repente nos encontramos a un cangrejo y lo cazamos. Y luego lo dejamos otra vez en el agua. Mira, aquí hay otro. ¿Te acuerdas cuando fuimos a la nieve? Ay, sí, cogíamos bolas. A mí me las tiraste en la cabeza y casi no me salía Aquí la nieve. pone, querido diario, hoy hemos ido a la nieve. Bueno, hoy no, pero da igual. Hemos ido a la nieve y le he tirado una bola de nieve a mi hermana en la cabeza. Y luego nos hemos tirado en trineo sobre la nieve y nos hemos seguido tirando bolas de nieve, que es lo que más molaba del mundo. Tirarnos bolas de nieve todos juntos. Mira, aquí sigue. Aquí hay otro. Querido diario. ¿Cuántos has pintado? Casi todo el diario. Me gusta mucho estar con mi hermana porque siempre le contaba cuentos y canciones. Y casi siempre no le gustaban porque a lo mejor yo decía que Caperucita Roja se le comía el lobo en vez de decir que Caperucita Roja no se le comió el lobo y por eso me estirabas del pelo. ¿En serio? Sí. Mira, aquí hay otro. A ti, querido diario, a Sandra siempre le encantaba mucho la fruta y siempre se la comía, pero no le gustaba la manzana y la dejaba siempre en el plato. Mira, este sí que mola. Querido diario, mi hermana un día se comió chocolate y se manchó toda la cara de chocolate. O sea, chocolate no, la magnolia esta. No, Así. chocolate, era Ah, chocolate. era chocolate. De chocolate y me reí un montón porque hacía mucha gracia con sus mofletes gorditos y toda la cara llena de chocolate porque te encantaba el chocolate. Así, lo tenía todo así, Y- lleno de chocolate. Tenemos una foto. Y este es Pero el yo no último puedo ya. apuntar nada. No, me falta una hoja. Ah. Y este es el último ya. Querido diario, me encanta estar con mi hermana y jugamos mucho con Patatonga y con todos los muñecos. Me encanta jugar con ella, jugar al escondite, al pilla-pilla, etc. Siempre he jugamos querido al jugar. vóley. Siempre me ha gustado jugar a la Xbox, Wii y muchas cosas más con mi hermana. Y ya está. ¿Quién nos la ha regalado? La abuela Yuyu. Y este sería mi diario, lo que contaba mi diario. ¿Que te ha gustado? Sí, chicos, recordad, nunca espiáis un diario de nadie. Porque si no, os va a pasar una mala jugada. Así que recordad,